Drake sorprendió al unirse a Chino Pacas y Fuerza Régida en el tema Modo Capone, incursionando en el mundo de los corridos tumbados. El rapero canadiense, conocido por su versatilidad, cantó en español, mostrando su habilidad para adaptarse a diferentes géneros musicales. Esta colaboración, incluida en el nuevo álbum de Chino Pacas, destaca la evolución de los corridos tumbados y su creciente influencia global. La participación de Drake marca un hito en la fusión de estilos musicales, atrayendo más atención hacia este género mexicano en tendencia.